បាទសូមជម្រាបសួរបាទពុកម៉ែបងប្អូនទស្សនិកជននៅលើបណ្ដាញសង្គម YouTube ទាំងអស់គ្នាបាទអញ្ចឹងយើងទៅទស្សនាជាមួយនឹងព័ត៌មានបាទអសន្តិសុខរបស់សង្គមឯនេះវិញបាទអញ្ចឹងចាប់បានបាទអប្រិយប្រពន្ធមួយគូបាទល្បីថាគ្រូស្នេហ៍បាទល្បីល្បាញនៅរាជធានីភ្នំពេញបាទត្រូវបានចាប់ខ្លួនដោយសារតែលោកគ្រូស្នេហ៍រំលោភមិនអស់ចិត្តទុកឲ្យប្រពន្ធខ្លួនលេងអីអីលឺនាងទៅទៀតបាទអញ្ចឹងយើងទៅទស្សនាជាមួយនឹងព័ត៌មាននេះបន្តិចមើលបាទប្លែកបាទអញ្ចឹងលិសាតែស្ត្រីនឹងគឺគាត់បាទប្តីមិនសូវស្រឡាញ់ហើយគាត់ទៅចង់បានបាទគ្រូដាក់មន្តអាគមដើម្បីកុំឲ្យស្រីទៅមានប្តីទៅមានស្រីនៅខាងក្រៅបាទអញ្ចឹងយើងទៅទស្សនាខ្លឹមសារជាមួយនឹងសាច់រឿងនេះបន្តិចបារីតនីភ្នំពេញនគរបាលប៉ោះចំឆៅ2បានធ្វើការចាប់ខ្លួនគ្រូស្នេហ៍ម្នាក់រួមនឹងស្ត្រីជាប្រពន្ធផងដែរបន្ទាប់ពីស្ត្រីម្នាក់បានចោទប្រកាន់ថាប្តីប្រពន្ធគ្រូស្នេហ៍ខាងលើបានដឹកនាងតាមរថយន្តនាំចូលទៅផ្ទះសំណាក់មួយបន្ទាប់មកបរោះជាប្តីបានរំលោភសក្តិសន្តិវៈនាងរហូតបានសម្រេចហើយមិនអស់ចិត្តបានបង្កប់ឲ្យប្រពន្ធរបស់ខ្លួនយកម្រាមដៃរុកដករុកដកចូលប្រដាប់ហេតុនាងលេងតាមអំពើចិត្តថែមទៀតគណៈពេលដែលនាងទៅពឹងគ្រូនោះឲ្យជួយដាក់ស្នេហ៍ដើម្បីឲ្យប្តីស្រឡាញ់កុំឲ្យប្តីបែកចិត្តទៅមានស្រីក្រៅពីរូបនាងនោះស្ត្រីរួមគ្រូរូបនេះបានរៀបរាប់ប្រាប់នគរបាលឲ្យដឹងថាហេតុការណ៍នោះបានកើតឡើងកាលពីវេលាម៉ោង 6:30 នាទីយប់នៅថ្ងៃទី26ខែសីហាឆ្នាំ2018នៅក្នុងផ្ទះសំណាក់មួយយីហោពេជ្រលៀបដែលមានទីតាំងស្ថិតនៅភូមិដំណាក់ធំ3សង្កាត់ស្ទឹងមន្ជ័យរាជធានីភ្នំពេញអភិភិមនោះនាងមិនបានគិតដល់ថាត្រូវចាញ់បោកគ្រូបោកនោះឡើយហើយមិនដឹងបានប្តឹងភ្លាមៗលុះរហូតដល់ថ្ងៃ31ខែសីហាឆ្នាំ2018ទើបស្ត្រីនោះភ្ញាក់ខ្លួនព្រឹតថាចាញ់បោកគ្រូពីរនាក់ជាប្តីប្រពន្ធខាងលើហើយក៏បានដាក់ពាក្យបណ្ដឹងសូមឲ្យនគរបាលប៉ោះចំចៅពីជួយអន្តរាគមន៍ចាប់ខ្លួនគ្រូបោកទាំងពីរអ្នកនេះតែម្ដងនគរបាលបានឲ្យដឹងថាជនសង្ស័យខាងលើនោះប្ដីឈ្មោះច័ន្ទឈៀនអាយុ36ឆ្នាំជាគ្រូស្នេហ៍ផងនិងជាអ្នកលាងម៉ូតូផងមានប្រពន្ធឈ្មោះឈីណូនអាយុ31ឆ្នាំជាអ្នកលាងម៉ូតូបាទមុខរបរអ្នកទាំងពីរអ្នកនេះស្នាក់នៅផ្ទះជួលស្ថិតនៅក្នុងភូមិថ្មកោ2សង្កាត់ចំចៅ2ខណ្ឌពោធិ៍សែនជ័យរាជធានីភ្នំពេញដែលឡែកស្ត្រីរងគ្រោះមានអាយុ29ឆ្នាំជាកម្មការិនីរោងចក្រកដេអាស្រ័យនៅផ្ទះជួលនៅភូមិអូដឹមសង្កាត់ចំចៅ3ខណ្ឌពោធិ៍សែនជ័យអានាងកម្មការិនីរោងចក្ររងគ្រោះបាននិយាយថានាងមានប្តីរួចទៅហើយអបន្តែប្តីនាងហាក់ផ្លែកខុសពីពេលមុនមិនសូវរវីរវល់ជាមួយនាងអសោះតែសង្ស័យថាប្តីលួចលាក់មានស្រីក្រៅក្បត់ចិត្តនាងដោយសារតែបែបនេះទើបនាងស្វះស្វែងរកគ្រូមុនអាគមដើម្បីដាក់ស្នេហ៍បន្ទន់ចិត្តលោកប្តីឲ្យឈប់នឹកគិតស្រីខាងក្រៅងាកមកស្រឡាញ់រុកនាងឲ្យកាន់តែខ្លាំងវិញដោយឡែកនៅមុនពេលកាត់ហេតុខណៈពេលដែលនាងកំពុងតែស្វែងរកគ្រូស្នេហ៍ស្រាប់តែមានស្ត្រីម្នាក់ទៀតមានឈ្មោះថាអលូតផល្លាដែលជាមិត្តភក្តិរបស់នាងបានប្រាប់ថាបាទស្គាល់គ្រូស្នេហ៍ម្នាក់មានឈ្មោះថាច័ន្ទឈៀនមានប្រពន្ធឈ្មោះឈីណូនខ្លាំងពូកែណាស់ហើយកន្លងមកស្ត្រីដែលត្រូវប្តីបែកចិត្តតែងតែទៅរកគ្រូម្នាក់នោះដាក់ស្នេហ៍ឲ្យប្តីស្រឡាញ់និងវិលមករកខ្លួនវិញយ៉ាងមានប្រសិទ្ធភាពបំផុតប្រពន្ធរណែបានបន្តទៀតថាបន្ទាប់ពីឮបែបនេះនាងក៏បានពឹងពាក់ឲ្យស្ត្រីឈ្មោះលូតផល្លាបាននាំទៅកាន់ផ្ទះគ្រូស្នេហ៍ខាងលើស្ថិតនៅក្នុងភូមិថ្មកោ2សង្កាត់ចំចៅ2ហើយបានបន្ទាប់ក៏បានជួបនិយាយគ្នាជាមួយនឹងគ្រូបាទនោះរួចស្ត្រីឈ្មោះលូតផល្លាបានត្រឡប់ទៅផ្ទះមុនបាត់ដោយទុកឲ្យនាងស្ថិតនៅក្នុងផ្ទះលោកគ្រូនោះតែម្នាក់ឯងបន្ទាប់មកគ្រូស្នេហ៍រោគនេះបាននឹងប្រពន្ធបាននាំគ្នាជិះរថយន្តម៉ាកកូរ៉ូឡាមួយគ្រឿងចេញពីផ្ទះទៅកាន់ផ្សារត្រពាំងថ្លឹងហៅផ្សារយាយ
mèo đam bay tinh xong rồi đẹp xe xong rạp thua vị thi bằng chỗ xe xa rạc ca lần tháo lưu tinh rồi đó có ban nôm niềng làng triệt dân đại cru bao cổ lúc này cứ xin nhẹ bạc bó bần vấn tay mân ban tật lọp tự tiết bình thi bài chỉ tự bác tự tiết xâm nạ mùi dì hao bình liệt đã minh tích tăng thật nơi khăn ông khôn đồng nạ thông bấy xong cách tương mình chế tự vinh sự trái khăn lơ ban mình chạy tiết thả nơi bê để cho tự khăn ông mình tục tê xâm nạ cử mùn là cung rục ni ba đẹp cho vị trí đòi pháp ở nhiên xa thần liệu bê trên ở bịt luôn chúng nay cót nâng rọc quân rồi bọc cót có bàn xa thần liệu bê ở đài rồi hai cử ni ban đó bà áp ca lưng ở bò bà Pascal rui bằng khó mà niên làng quý vị lê hai cơ bản thốt niên rồi hốt bàn sử dụng từ nâng mốc rộp quân rồi bọc luôn đài cầm phong cho mơ nụ tèm rộng lưu cơ bì rùm hốt niên rui cổ nụ mần bàn ở sử dụng phép xâm niệm vẹ vinh lái bàn bằng khóp ở niên đề cho rui bằng khóp ai rộp quân rồi bọc luôn dục mần đẹp đài rục đỏ cho lên rạp hết niên mùi tăng đại cứu nuôi nhìn dây thà vừa bạc ní tớp môn nạc cung đại đạc xe từ lượt đấy xa sật ban ta một nọ bà phúc khang lưu ba đi bó bần to tiết thà rào kì bà đây rủng lốt nâng bà phun lên bà đạp hết rồi bà niêng ở chợt hái tớp cứu bọc nâng bà phun nôm trên tè xe ngã chỉ rụt dẫn đặc niêng tờ lọc một tiểu bình khả nạ nô phim phim niêng hạ một bàn kết đó thà trời tránh báo cứu nuôi lời pru à ram kịch tài bị giang cư phụ bạc ná đảm bấy giờ có đây một sự lạnh nâng ở bóc bong xây đài là khẳng kháu lúc trăm tháng hai kháu một nơi thay xam sập mùi khai xảy há phi bòn đọc đảm bầy tớp chạc luôn thả tranh bao kru ni hai có ban bà đăng nô ba ở chập luôn tèng phi nhẹ bà đây bà bôn chập ca tử tam nị tê vị thi nê chú bạc bà chẳng miền chẳng đai bà chẳng để xa phải cọt á và cứ còn miền đập ở đây hay còn chưa cà mà cà là ni đồng chạm phóng thì nào mối ba nợ khác cứ còn thực luôn xa mình tên mà chưa mùi nâng cà mà cà là ni thì phần đấy có tâm miền xe nó khẳng cà ứ thì đại thua ai bà bốn ít chết thì khóa là chất bà phải hai chế đấy tâm miền xe ấy và mình là khóa là phai cho mùi cọt sóc bà xung mây tài mà thua cá đây đây hay có mình sợ bà mọt có cái đôi chiều mình sợ bạn nhẹ nhõm ấy chẳng hạn và ấy sao ta miền đất hẹp mỗi ba score chỉ mình kêu ba kêu được hàng lớn ấy cứ kêu bao hay các bạn này nom prap thì phần phía cái đôi chỉ tre sầm bái và ao tử rốt và cứ được cài sạc sất khang mình tên cứ để xa tài ba mật hẹp nắng cứ quạt thà đây bọc quạt cứ ở từ miền tây đó cứ thưa chẳng cứ vì thưa ao ở đấy nhưng và mà đỏ tre vinh hay nè hay niên lúc có ban từ ao bật phẹt năng chun từ đó theo là kêu nắng và chỉ một đường pin nhẹ đầy phốn ấy gặp từ nào từ đâu thay cho ao ở đây nắng từ lớp một sờ lạnh niềng vĩnh cứ mình cho miền tây nắng hàng khai tí anh chẳng hạn đi lúc kêu đi có ban đặc và ở từ tây rồng kêu hàng lứa ở trên từ và ở lan cầu lá chỉ một đường gặp phốn tinh xong rồi ạ nơi ở xa tập về anh lần hay bản tính hay cầu sầm rách cho thế sầm nặng bằng to tiền hay bên đó và ở đây đại chỉ lục kru và bảo ấy có ban ao bà này đi lục kru nu cứ sát phút và chính là o tọp báo tọp bên đó cứ bà lục báo đi ban ao liên bà sát chấm phút hái cứ ban ao đây bà cứ ao làm lư phòng này hay bên tọp bị ban xem lại cái đó cứ còn ao tập phun mà lục báo đi từ lên bà làm hết rồi bỏ nơi đi rút cửa bàn mùi tăng tiệt hay đảm bây bình cho xa đặc ca đảm bây ở đây là bọn niêng cứ ở một sở lãnh niêng càng thể khăng là hay niêng nước con một bàn kịch đó là cứ đảm bây bà thôi chẳng là đảm bây ở đây bà cứ một sở lãnh luôn vĩnh hay bà đặc biệt dù bà bàn trăm ngày cứ niêng nhạc luôn mà bà chỉ tránh báo khái có bàn tất đặc biệt bình đăng nơi ở phố nước của bà hình thị phần phần nhú bà khán phố sản chế có ban chắc bạc kỳ nhạc đầy vật phôn từ tam bị tên đi và cho bạc phòng đài đầm bầy ai speed kết thì nhạc đọc sài cho mùi nâng cựu bao quả tiệm kỳ nhạc phòng này
bà chẳng ở tầng chẳng ở bà chẳng ăn sự phim đi đồng ở bà cụ ta dù đăng chú mùi nhìn bà à ca từ ở rộp cụ xin ai cụ ấy bà đôi xa tay dương bà chê mình sợ cho bà rưu gọi dàng ná bà chẳng dương trời kết môn một cụ phần này bà chẳng bỏ miên xâm rạp bà sự phim đi đồng ở rộp bà cụ mình quên mà tư trân thật phong được dạng phần này bỏ miên xâm tự sốc bà xâm cụ bình ý xô mình chọc phần này xô mà cuốn xô chung được liền.